Changki Tripura, bai Sukumar Tripura, ang kobongnai borokno bo chini stage o kawi sir bai malai bagwi. Chini ro tini total sat family ni 14 voter chini Tipra Mothani banner phaikha. Borokno belai belai khe hambai ma rwo. Tini BJP bodol yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bodol yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bodol yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng tini khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bodol yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng tini khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP bodol yakarwi chini Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O Tipra rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. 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 Hambai. Tinini BJP yakarwi tini Tipra Motha o phaikha. Borokno lamjak sokna bagwi chwng oro tini chini Omorpur District Committee Working President tongo, Prakash Chisim tongo, Nilkamal Noatia tongo, ebong oro chini Toroni Sadhan Babu tongo, Joya Jamatia song oro tongo. Chwng leader rok tini borokno khabai khukbai lamsogo, ebong Greater Tipraland teibo dabi jordar wngnai tabuk borok phaima bai Matabari constituency o Tipra Mothani position teibo strong wngnai hinwi chwng kha khlai. Hambai. Borom gwnang Digres Dipra ang koinai kok thaisa thainwi naidi pandano orono pairina bagwi. সবাইকে ধন্যবাদ। এই আমাদের সংগ্রাম যেন সুস্থভাবে সমাধান হয়, তাই সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে আজকে এই সভা এখানে সমাপ্ত করি। ধন্যবাদ। Hambai.